Kardom korte ingjir atum, pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lake nanglitum kosonsi PAN card apply et pen nanglitum kopi chonghoi si nanglele rek ma pu lason kachetrack ji pulote laphan te neli nanglitum aphan nangpaklang ponji pu. Lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun non, neli kadokave nangthan pon etpo, lapen nanglitum jongsi PAN card ke-apply te charliji pulote la neli video description along nangpitang do, laso video lang pen ta nanglitum charli pon me. Lasi neli kecheng pen kejut nangpaklang ponpo, lasi nanglitum nanglangdun non. To tangte video le chengthu nang. Lapen nanglitum kaike ta chini neli ke nanglitum video ke meti ke nangkevan pipi. Lasi nanglitum jongsi neli video subscribe kre lang pada subscribe ik non, lapen bell icon ta ber plemo. Kaike ta nanglitum neli video lang longverji aphan. Lasi neli kaike ta neli ta lapen neli Karbi Solangdo arat atum aphan thek-et nangji pu neli kaike ta ningje bom, lasi thekvek nangji, thek-et nangji. Neli main motive ke lahenlo, lasi nanglitum ta nangbor-idun ik nang. Kechengsi lake nanglitum aphan PAN card apply lote nanglitum aphan isi acknowledge number pu pu doji. Laso acknowledge number nanglitum chipidun do nangji. Laso acknowledge number jongsi nanglitum ave pute labang ke chetrack un-edetpo, nanglitum ko-an te nangkelene, nangkelelene pu. Lasi neli along acknowledge number do, lasi laso acknowledge number pensi neli nangpaklang ponpo. Lapen neli ke bang aphan paklangkle aphrang neli mena chetry det ti. Lasi non ladak neli acknowledge number neli along do. Neli ladak bang aphan ta PAN card apply pi-o. Lapen ladak neli non acknowledge number do. Dak acknowledge number non neli theklong dakpo jo. Ladak la thaksi neli copy detpo ladak. Copy det pen neli non Chrome along dampo. Chrome along dampo, neli ladak Chrome along type nangpo PAN track status pu. Ladak kipi do jo. Lason nanglitum click phit nangpo ke la PAN track status pu detlote. PAN track status pu klangphit pen ladak first interface along bang neli click phitpo. Click phit pen lason interface nanglitum aphan klangji jo. Lason interface lang peme non. Track your PAN TAN application status pu. Lasi ladak nangpi do application type pu. Lasi ladak PAN ma TAN ma pu nanglitum PAN lo ber nangpo. PAN along click phit non. PAN click det pen dak acknowledge number pu do jo. Pamo neli nangthan acknowledge number chibidun non pu laso apot chibi dak chibi nangpo. Lapen det ladak captcha code chipi nangpo nanglitum. Lason thot koson ma nangpi lason thot tokdun nangpo. REB45 pu. Ladak koson ma nangpi lasi nanglitum lason click dun nangpo. La click det pen ladak neli submit along ber phitpo. Malom singhong chetpong ke neliphan lason interface rang kali jo. Neli PAN card ketang-etlo, lapen neliphan laso PAN card nangpathai 8 October 2022 si nangpathai, lapen neliphan by post nangpathai-etlo, hala JN pu nangketok doji jo. La JN 3363376 pu, lahenlo, lapen nangtum laso number bang ber her ra copy det nangpo. La copy det pen la-an ke ako next interface damthupo nanglitum Chrome along vangthu non ako. Ladak nangtum tokthu nangpo consignment track pu. Neli ladak consignment track pu toklo. La consignment track tok det pen nanglitum lason interface vangpo, la first page bang henlo jo. La first line bang henlo, la first line along pamo neli ke copy apot bang ako paste sude non nangtum ladak ber ver ra. Lapen det aber nangpithu doji jo. Evaluate the expression pu. Ladak ke nangtum 4 plus 2 pulote kopilo laso answer ke 6 ji. Lasi nangtum chepasungse pin pen ladak ke 6 tok long. Lapen det search ber phit non, malom so inghong nangpo. Inghong tangte chetlang. Non process lok lang, processing lok lang, lasi alom so inghong chet nangkokpo. Tang-etlo non ke jo. Lasi nangtum lason henlo jo. Nangtum kachetrack ji ke. Kechengsi lake nangtum aber pen nangchelang non. Ladak neliphan konat pensi ke-book ma pu, Dadar pensi neliphan nang packing la, nangke-book lo. Lapen det neliphan bag-etlo. Lapen det nangpathai-etlo neliphan. Lapen dak Air LGBI pu, neli aeroplane, laso ahormu neliphan aeroplane along pen-etlo. Neli PAN card aeroplane chethap long-etlo. Lapen det ladak neli Guwahati nangle-etlo, Guwahati along nangledet pen Guwahati pen nangpathai thu-etlo. Nagaon along ta le-et, Nagaon along ta, Nagaon along pen nangpathai thelang. Haladak item bag pu cholang, item packing et cholang, hadak pen nangpathai thelang. 15/10 arni ke. Lasi neli laso komantu si nangkeleji ma lake non nini nithom pen te neli long mat chelong lokpo. Lasi sungse pin pen neli video ke nanglitum chini-et tahai po. Lasi nanglitum jongsi pine kasiksak dolang pulote neliphan comment along nangpithu tame, lapen neli kaike tame nanglitum aphan nangrapdunji. Lapen nanglitum jongsi PAN card ingbochok pu kamatha kesung-it pulote matha sung nangne, laso nanglitum chetrack det non, acknowledge number chehang damdet ra nanglitum konat ma ka-apply, lapen det nanglitum chetrack non nangli mena, lalonte lapu-an masi nanglitum thang kasiksak avelo. Lasi pini ke lapu-an ti kangtonlo, dome thakme, kardom.